kulkas 24 jam. Ini kulkas ya. Nah, dayanya 0 ya. Jadi kulkas itu kompresornya nggak nyala 24 jam ya. Kalau udah tercapai suhunya dia mati. Jadi ini kita buka ya, dia baru ada dayanya 15 watt ya. Terus kita selektornya kita penuhkan. Nah, teng, dia baru kerja. 82 watt ya.